Uyu ni wo muti woroshe kuronka kw'aba bantu bafise ikibazo c'izingama canke bipfuza gukuza ibitsina vyabo. Maze iminsi ndonka amatelefone atandukanye ambaza ati: "None nta muti ushobora kuba woroshe kuronka, ko hariho imiti imwe itandukanye mushobora kutubwira, imwe ugasanga nta dushoboye kuronka bivanye n'uko ibiri mu ndimi tutamenyereye, iyindi ugasanga ntishobora kuboneka mu gihugu. None ni iyihe miti mwoshobora kuturonkera yoroshe, ariko kandi ishobora no kudufasha kwikorera umuti twebwe nyene ubwacu twitunganirije uno muti, bikadufasha kugira ngo ubooste imisemburo, maze amaraso abe menshi mu gitsina, kivyibuhe kandi congere gisokoke, kibe kirekire?" Iki ni ikibazo abantu benshi bamaze igihe babaza, haba ku ruhande rw'abagabo, eka ndetse no ku ruhande rw'abadamu baba bifuza kwitegurira abagabo babo canke bifuza kwikorera bajya bana baba barabyaye. Iyo amaze kubona ko iyo yabyaye umwana, bivanye n'umugabo aba afise, aba anafise akantu kagayitse, agatinya kubibwira umugabo, mugabo akifuza ko abana biwe canke abahungu biwe nabo batogira ico kibazo, agaca benshi rero baja mu byo kurondera imiti bashobora soit guha abagabo babo canke gufasha abo bana babo kugira ngo baze barabina, abandi baze barabaha mu mfungurwa, kugira barebe ko bokura igitsina cabo najya bo kiba kinoroshe kikiri gitoya, cibooste, bagire imisemburo, kibe kinini nyene, ku buryo umukazana adashobora kumusuzugura canke ngo azogawe n'umugore wiwe mu minsi y'imbere. Naragerageje rero kwegeranya ibintu bitandukanye. Iki si igikorwa coroshe, kuko bisaba ko iyo umaze kubona abantu bahuriye ku kibazo cyinshi cyane, benshi bagiye babaza: mbe imiti tubona yitwa ngo ni za guro, ngo ni za petit cola, abandi ngo ni za Cordera pinnata, ngo ntayo tuzi, ati nta miti mworonka, mwoturonkera dushobora kuronka y'aha hafi nyene? Muze gutega amatwi rero, mwumvirize neza, maze umwe wese azarandika ku gapapuro iyo ngiye kubabwira, muce muja mu ngiro muyirondere. Hama bajya nawe uba usanga biri kubigora uko bari kubayitegura, bigasaba ko barinda kumpamagara, canke bajya uba usanga bifuza guca bobo barondera ivyihuta, bakaza gutura irya miti biteguye. Nibo ndaza guha nimero baza kurondera ko abashaka kubitegura babitegure neza, kugira ngo ntihagire umuntu n'umwe ashobora kubikora uko utariko. Imbere yuko mbandanya, reka mbanze shimire bajya abantu usanga bo ibiganiro dushikirije bama babikwiragiza n'abandi bakagenda bayibona, kugira ngo iki kibazo namba ugifise na mugenzi wawe agifise n'undi agifise, babone uko bashobora bo nyene kwirwanagwanaho. Hariho n'abandi bantu uba umengo mu mutima wawe sinzi ukuntu hameze, ashobora kumara igihe araba ibiganiro, nta n'umuntu n'umwe ashoboye kubwira ivyo bintu n'amakuru y'ivyo bintu, ahubwo ugasanga aguma abikora wenyene wenyene wenyene, abandi bagaca begeranya iyo miti, bagaca baja kuyigurisha. Umva, ntabwire n'abandi bantu ngo agire umutima mwiza nk'uko mariko ndabibabwira, kugira ngo bize birafasha abantu twese hamwe, baba Abarundi, baba Abanyarwanda, baba abantu bari hanze, na cyane cyane ko buno bufasha nta muntu n'umwe bugenda budashikira. Bajya nabo uba usanga ari bashasha hano kuri Ikangure TV cyangwa kuri izindi mbuga, barashobora guca bakora subscribe, bakiyabonesha, bakaja mu muryango w'abandi. Murabona ko tumaze kuba abantu benshi cyane, na cyane cyane bivanye n'uko imiti tugenda tubashiriza iriko irafasha abantu benshi cyane. Reka rero tugende étape par étape. Hano mwabonye bimwe muri bimwe tuza kugenda donc dukoresha. Icyambere aha tuza kwisunga ko ni iki giti bita umuremera. Hari umuntu atazi umuremera? Nababwiye ko ndababwira ibintu vyoroshe, ku buryo umuntu wese ico mvuga aca ashobora kukibona. Ni kuvuga ico bita umuremera, igiti bita umuremera bacita kenshi ngo ni Kigeria cyangwa ngo Kigeria africana, bivana wese nuko abivuga. Iki giti kirafise amateka cane, benshi mbere bagenda bagiha cane cane abana bakiri bato, kugira ngo bize birabafasha akure wewe imbora rinini. Nta bintu byo gucisha hirya no hino. Iyo naho abandi nabo ukumva bagenda babifata mu nyama zitukura, z'inka, ibintu dojare canke z'intama, kugira ngo bize birabafasha cane. Hagaca hakurikira kino, aya mababi nayita amababi y'iki sigiti, ni nk'icatsi iki citwa aloe vera. Bakunda kucita ngo ni igikaka canke ngo igikakarumba, ntumbaze. Bivanye wese n'aherereye usanga amazina atandukanye, mugabo aloe, uvuze aloe vera canke aloe, baca bumva aloe iyo ariyo canke igikakakaka. Uwugira gatatu ni uyu muti witwa gingembre canke tangawizi. Iyo hariho n'abantu bagomba kuyiyahuza kugira ngo barebe ko boronka inguvu, usanga bariko banywa ngo za fangasi n'ibiki. Or bijya ni ibintu kenshi bikunda kubonona estomac, bikayinyaruza. Iyo umuntu ariko avyitako atazi n'uburyo ashobora donc kubikoresha, akaguma gusa aza aranywa, ugasanga rero estomac, kubera iyi tangawizi irakaze cane, iyo uyikoresheje nabi irafise ukuntu igenda iza iratabura mu nda, ugasanga umuntu yononekaye ku bwa estomac. Mbo umuti ugira gatatu ni uyu, igikoresho kigira gatatu ni iki bita ngo ni intaki. Intaki benshi barazi, barazikunda kunaga hajya ahantu mu myonga canke mu nzuzi, ahantu usanga hari ibintu by'ibishangashanga, niho zikunda kunaga cane. Uyu nawe nyene ni ikintu gikomeye cane muri ibi bikoresho tuza gukoresha. Murumva ko ari ibintu umwe wese ashobora kuza araronka. Navuze umuremera, ndavuga aloe, ndavuga tangawizi canke gingembre, ndavuga intaki, ndavuga n'igitunguru gitukura. Ubu nico ngezeho, igitunguru gitukura hamwe n'iyi bita ngo ni ikarafu, amakarafu, ibi bita ngo ni clou de girofle. Ibi rero muti babikoresha gute? Muze kumviriza neza uko babikoresha. Rero nivyo bintu ngirakamaro cane. Ni kuvuga utangura ukazana izi mbuto. Nani bagiye kubabwira izi mbuto z'umutagafera. Umutagafera sinzi ko benshi batawuzi. Umutagafera uragenda ugakuramo izi mbuto, kandi umutagafera uranaryoshe cane. Abantu benshi bayizi, iyo bayirya babona umengo ni kwirira gusa, mugabo urafise ukuntu ubusta amaraso, ugasanga imitsi y'imboro yavyibushe, yavyimvye. Wumva ni mwiza cane iyo ushize muno muti. Muti rero bica bigenda gute? Ni kuvuga urafata izi mbuto z'umutagafera indani, ugafata n'umutagafera wose, ubanza ugafata ukazijejanga zigacika nk'agafu, ugaca ufata n'iki gitagafera naco nyene ukagikanya, coco kivamo umutobe, ugaca uzana na tangawizi nk'imwe. Tangawizi imwe ugaca uyisya, ukayisya neza, mugabo biteke nyene rivyibushe rimeze neza, ugashira mw'ico kintu uri kubishiramo, namba ari agasorori, namba ari agasafuriya, namba ari akabase, ugashiramwo. Ugaca uzana aya mabere y'umuremera. Ni ukuvuga uragira nk'ibere ryose uba wararyanitse, hama ugaca urisekura, bimeze nk'ibintu vy'ibipampa, biragoye gusekura. Ukabisekura neza, ukabisya, hakavamwo ifu. Hama iyo fu rero yose yose y'iryo bere ryose ugakubitamwo, ugaca usekura za ntaki, ukazisya nazo nyene uba warazisyeye ari agafu, izi mbuto zazo zose ugaca ukubitamwo indani. Uhejeje gusya izi ntaki, uca uzana nka ama oignons rouges agera muri 5, nayo nyene ukayasya, ugashiramwo. Uhejeje ukaca uzana za karafu nk'ibiyiko 8 canke nka 10, hagati y'8 n'10, naho nyene ugakubitamwo. Bo ufite ikarafu izo ushizemo zose, ntibisaba gusa ko uja munsi y'ibiyiko 8. Hama uhejeje ugaca uzana indimu, ugakanyirako hejuru. Ugaca rero ushiramo nk'iritiro 1 y'amazi, ugaca ubikanya neza, ukabikanya, ugaca uyungurura, ugaca ushira ahantu. Aho rero uca urindira bikamara nk'amasaha 12, ugaca utangura rero sasa kwihereza mu gitondo, ku mugoroba, mu gitondo, ku mugoroba. Nawe bigira iminsi 4, mugabo iminsi 6 niyo aba ari umuti ukwiye neza. Aho nyene hamwe waba uri muri mbarya abantu usanga yarigeze kwikinisha, imbere igaca yifunyafunya, ikagenda iza irasubira inyuma, canke ariko wavutse imeze, wowe ubona umenga irashidutse, ukomengo sinzi ibintu bibaye, igatangura ikavyimba hajya imbere, ikavyibuha, igasokoka. Iyo ubana n'umuntu arashobora gukanguka ati: "Ibyo vyakwaye ko ni biki?" Mugabo nuko biba bimeze. Nuko rero mugire ibihe vyiza. Abandi murashobora guhanahana kino kiganiro, bajya nabo usanga bakeneye guca bagira ibyo bambaza ku nimero canke gushika ku ivuriro. Baraca muturondera kuri izi nimero, harimo iyi ya 68 136 785. Bye bye.